Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Un felis dia, Shonan, un felis dia. Uh, nos ta continua cu e programa. Spera tur hende lanta bon, tur hende ta cansa, campaña ta manera mi cu Javier tambe ta campaña nos ta coriendo. Pero nos ta live kinan for di um, no se llama aquí atrobe? Heren. Cabisa di reunion, nos ta kinan. Ku nos hendenan di Causa Promé. Nos tin Karel Martin ku señora Ellen Maduro. Nan ta den backroom kaba. Javier ta on assignment. Javier lo hasi su máximo pa bin bek ainda. E ta bezig ku su kosnan, trabou eseinan. Anto nos ta kontinuá mesora ku nos invitadonan. Um, sí. Karel, Ellen, kon kos ta aí? Bon, bon danki. Bon Nos dia. ruman, felis dia. Felis, Felis dia dia, pa bon. bo seguidornan tambe. Danki, igualmente. Felis dia. Kon bai? Kon lanta? Bon. Wanneer bo bisa hoor ei, den kampaña. Hambu. Ya, bo ta e energia di unda ku ta e ta sali bin di djariba, e ta bin mas tantu, bo ta e tur pa bo sigui. Sigur, sigur. Mesa nos ta hasi nos pida tambe pa kontribuí ku e totalidat, dunando tur hende e oportunidat igual. Anto wak na final ta e komunidat mester sa i tuma su desishon di kiko e ta bai hasi. Nos ta spera ku kalke desishon ku e komunidat aki tuma, Mester respet'é. Mester respet'é. Korekto. Anto kòrda bon, ta loke bo a vota ta esei bo ta haña. Despues no bin kritiká bo. Esei tambe nos ta gusta hasi. Nos ta gusta vota pa franses, ora ora bo haña franses bo bo a kòrta bo sheli boka, bo ta olmeda bo ke. Shonan konta, konta ki kampaña. E ta bai bon. Druk, pero satisfecho. Causa Promé, Causa Promé ta, laga nos bisa, un partido ku a keda consecuent, el a keda consecuent pa loke ta trata loke e ta kere i para p'e. E kos ei ta algu ku, laga nos bisa, Tur hende ta ta ami sigur ta admir'é. Pasobra na kaminda hopi bes ta tin hende ku tur tipo di filosofia, pero na kaminda bo ta mira nan a kambia na pa kumbiniensia. Pero kousa promé si aparentemente no ta no ta esun ku ta kere den e pida ei. Kon bosan a eksperensiá, laga nos bisa, e kampaña aki pa loke ta trata Aserkamentu di hende pa ku boso filosofia polítiko, filosofia di bida i keriensia. Kon bosan a mak mei, kon bosan a eksperensiá esei? Bon, mi ku bisa ku bèrdat nos ta firme i konsistente i nos ta hañando hopi bon reakshon. Hopi bon reakshon. Hendenan ta, kon ta bisa, nan a haña e e strategia, e kambio di kabuya nobo nos ta konopa na kabuya bieu, e dus kabuya bieu nos ta konopa na kabuya nobo, e hendenan a haña e move ei hopi bon, el a keda aseptá pa mayoria hende. So nos ta hañando, nos a haña hopi bon reaccion riba esey y ya, nos tur dia, tur dia nos ta haña reaccion masha positivo mes con nos ta moviendo, nos e Giselle Rosalia cu ta na cabes di lista tambe ta hañando masha bon reaccion mes. Nos ta trahando duro. Nos bo mes ta mira, hende bo mes ta mira ku nos no ta. partisipá na e komersialisashon di kampaña, pa nos ta kontenido ta konta. Ke men nos ta haña ku loke ku nos ke komuniká ku pueblo ta kiko nos ta para p'e, nos vishon, kiko nos tin den nos plan di akshon, kon nos ta mira ku Kòrsou por bai dilanti, esei pa nos ta esensial i no kuestion di bandera ku bòrchi ku tur e kosnan ei paso esei esei ta kosnan fraña, nos bisa ta fraña anto nos no ta partisipá den esei. Bo sa pa I pega riba asina esei. mes ku nos no ta partisipá den esei nos ta haña hopi bon reakshon. Bo sa pa e pidi semper parti di kultura tabata plama Kòrsou ku material polítiko, propaganda polítiko. Pero durante nos programanan nos ta ripará ku nos ta básikamente e úniko media ku ta dediká na informá pueblo. Ta p'esei bo no ta haña nos ku propaganda polítiko pagá. Bo no ta haña nos esei. Nos ta nos ta kere mas den invitá eksponentenan, lidernan i tambe otro kandidatonan pa nan papia. Pasobra mi tambe ke tende kiko Karel ku Erl ku Ellen tin di di ofresé. Pa mi sa ku tende. Bon idea, pero aparentemente nos a kohe un otro un genre. Mane mi ta bosan tambe ta mira a kohe un otro un genre ku ban plama Kòrsou ku material anto ya kon bosan ta mir'é? Nos a Angel, si mi duna bo mi e pensamentu rondó dje kos aki, mi ta usa un palabra un tiki por ta ta sona bunita, pero mi No, mand'é. sa ku mi pensa e otro. Mi ta e forma di aktua awor aki den kampaña Mi ta haña gou, mi ta haña un manera gou di humillá un pueblo completo su capacidad. Te bai mi ta mi ta haña cosa ki si un tiki leu. Bo mira e cosnan ku nan ku tin awor ki ta kore campaña, e tipo campaña ku ta koriendo awor aki ta gewoon e pueblo ki su inteligencia ta wòrdu humillá. Mi sa, mi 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 bo sa mi ke palabra un tiki nèchi p'e pero mi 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 bo sa ke awor. Pero esei mi ta mira den henter e ka e temporada aki awor aki. Un humiashon di un pueblo su inteligensia kompleto, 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 kompleto. Bon, eh? Bosan ta kere, bo sa, mi kier a kuminsá e programa ku introdusí, Karel introdusí su mes, Ellen introdusí su mes, pero bo sa mi ke bai, mi ke bai un tiki mas profundo, paso Karel, um, mi konosé Karel na Aqualectra, señora Ellen mi no conoce, pero bosnan a toca un tema cu mi ta haña un rato. Nos ta bay prome pa nos puntra cu nos puntra ta ken ta Karel y Ellen. Educacion. Paso, wak, yu hende no a gaña bo, taba kere. Correcto. Esey ke men cu bo ta mira cu basicamente nos ta bezig ta hasi uso di mal edukashon, edukashon defisiente di aki riba di Kòrsou, lokual CBS tambe a reiterá riba. Kon bo ta mira esei? Ki plan boso tin pa nos ban kuminsá eduká e pueblo aki? Sí, pa loke ta enseñansa, bo mester sa nos Organisashon promé ku el a lanta kaba a lanta Akademia Popular Errol School ku e meta pa duna formashon emansipatorio. Awor den pa loke ta enseñansa nos tin den nos plan di akshon ku bo mester tin e vishon ki tipo di yu Kòrsou lo bo ke pa pais. Anto ora ei bo bo enseñansa mester ta dirigí riba esei. Anto Nos ta papia di un yu di Kòrsou nobo, ke men bo enseñansa, e kontenido, e kuríkulo mester ta dirigí riba krea e yu di Kòrsou nobo ku ta patriótiko, ku ta síviko, ku sa su deber, ku sa su derechi, ku no ta laga hende tum'é hasi, ku por pensa pa su mes i ku no ta wòrdu manipulá. Ku por ku ta un hende ku sa ku e tin ku traha duru pa e por sali dilanti pa su mes. Ke men Un kos ku sigur ku mester sosodé den enseñansa ta e kontenido di nos enseñansa. Nos mester dirigí nos mes mas riba nos historia, nos kultura. Patriotismo mester bira un materia. E parti di sivismo tambe nos mester por krea pa medio di enseñansa. Anto gobièrnu mester ta esun ku tin e vishon Unda e ke bai ku su pueblo, anto gobièrnu mester ta esun ora ku ta pone e direkshon ku enseñansa mester bai. No por laga e kos ei den man di direktivanan. Ke men nos ta mira ku bo mester inbertí den e kapital humano, pero mester inbertí tambe den e Op den e estudio, ke men e estudio ku nos hendenan mester hasi pa bira maestro, ke men LOFO den kaso aki mester inbertí den e estudio di LOFO pa bo krea maestronan ku ta agentenan di kambio. Karen. Angel, bo sa, mi ta djis awor bo usa un palabra, no tende gaña bo ta, bo kere. Pero si mi no laga bo konos, krea konosementu, ora ta loke mi bisa bo, bo sa. Loke mi konta bo, bo ta tende. Pasobra mi laga bo krea konosementu. Anto esei ta e situashon ku por ta ku nos tin aden awor aki ku no ta duna nan espasio pa krea konosementu, ta p'esei kiko ku bo duna nan, nan ta guli. Bo komprende? Esei nos mester masha kouteloso kuné. I asta bo ta ke bo ta haña impreshon ku ta a propósito ta laga nos pueblo den nesesidat pa kada kuater aña òf kada bia ku ta bin elekshon, anto pa kolmo ku falta di konosementu ku nos a propósito nos ta laga nos pueblo den dje, bo por manipul'é ku kiko ta. Para bo konosementu nos papia di een en een en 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 No, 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 uno no, ku sí. uno ta dos. Nos Nos ta papia papia di di desaroyo. konos. Juist, korekto. Awor, esaki ta parti di loke impone bosan tur dos drenta politica, cara na mi cuminsa cu. Bo sa tin dos base, bo ta mira, bo ta traha na Aqualectra, mane bo bisa hoor mi ta traha na Aqualectra, bo ta move, anto bo ta tende bo coleganan ta papia di situacionnan cu nan ta ora nan bay atende cierto casonan, bo ta cuminsa pensa, hey, tur cos no ta bayendo normal. Anto a traves di tempo bo a cuminsa sigui politica, pero e cos ca hinca mi directamente den politica ta dia cu E pensamentu ku Kousa Promé tin, ku René Rosalia ta tin, Dòkter René Rosalia ta tin, pa kosa ta un pensamentu ku mi tambe ta tin. Bo pais mester ta un pais ku bo manehá su mes. Awor ken bo ta pone maneh'é ta e parti di diskushon. Anto ke a pasa e ora ei? Dor ku mi pensamentu ta dia ku Dòkter René a sali for di Pueblo Soberano, anto mi a pidi un amigu di mi, bo tin kontakto ku René, bo sa kon kere ke tin pensa lanta un partido? Anto ora ei René a kontesta ku maya bèk di René ta ku esei ta su pensamentu pero tin un plan promé. Luga e plan promé ke tin den e akademia. Anto ora ei di mes ora e akademia lanta m'a bai forma di mi mes e parti mas profundo den politika ku eseinan. Pasobra bo tambe ta mira e bida sosial. Bo tambe un hende ta kana yega serka bo bisa bo tende ki bo por yuda mi ku algu pa mi paga kumpra koriente, bo por kosa. Bo tambe ta hende bo ta den e sosiedat aki. Anto e kosnan ei no ta na nodi ora bo mira kuantu plaka ta move riba e pais. Nan tin un repartishon di bienes den e lugar riba e pais aki ku no ta normal. E kos ei pa regla niun hende, niun komunidat no tin mag di asept'é. Pero ya, E ta wòrdu aseptá i pa kolmo bo mira último tempu den e kampaña aki ta manera komo si fuera ku UN no ta wòrdu kuné mes mas. Bo komprendé? E kos a pone mi drenta polítika. So, e kosnan ta pasando, muchu derochamentu òf mal repartishon di bienes riba e lugar. Mientras ku tin hende ta pasando, wak, promé ku mi pasa pa Ellen, Ami tin hende no ta gusta mi expresionnan masha pero ami ta bisa realidad si. Nos tin pobresa aki riba pero hopi dje pobresa ta mental. Dikon mi ta bisa dikon mi ta bisa asina? Gran parti di nos pobresa aki riba ta debí na hende ku orguyo falsu. ku no ta kla pa traha sierto trabou, paso ki mishi bo a mira mi pará ta pak na Mangusá kaminda por ta mi ta ganando tres i kuatrocientos trankil riba un dia, pero ki mishi Oh, amo. un dashi den kalke kantor gana 1600 pa luna ku dal e e e e flenè por ehèmpel di un di e supermarketnan i bai traha su sèn riba un rus tur su dianan. Anto e Oh, kos ta riba tambe ta cierto, parte di eh. pobresa mental. Correcto, Ellen. correcto. Sí. Um, pa, pa, mi tin ku responder riba e parti di pobresa mental of di kon a drenta No, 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 di kon ba. Ok. Bon. Um, bon, situashon di um, pais semper tabatin mi atenshon, anto ora bo mira desaroyonan ta tuma lugá ku no ta na bienes, benefisio di pueblo, Na dado momento keda afó i para mira no ta un opshon. Den mi kaso mi a kuminsá komo boluntario den sekretariado di Akademia Popular Errol Schoo, ku ta e ala di formashon emansipatorio di Kousa Promé. Anto den e trabou boluntario ei mi a siña konosé e organisashon, mi a siña hopi pasobra Akademia Popular Errol Schoo ta pone Organisa siklonan, charlanan, ora tin kalke aktualidat, asuntu di aktualidat tambe ta pone enkuentro pa duna informashon etsetera. Mi tin ku bisa mi a siña hopi, mi ta mir'é komo komplementario na loke ku mi a studia, pasobra no ta tur kos bo ta haña den banki skol. Anto trahando komo boluntario. Mi a hasi sosiologia. Ok. Anto trahando den e sekretariado komo boluntario i bayendo e siklonan, mi a siña konosé e organisashon Kousa Promé, su ideologia, ku ta bisa ku hende ta tin mas balor ku kapital, e ta e ideologia humanismo ta kontra eksplotashon, kontra represhon, dominio di hende i dominio di pueblo, i por a identifiká mi mes ku E ideologia anto despues di tempu ora i mi a afilia mi mes na Kousa Promé i mi ta mi ke komo komo politiko den kaso aki di Kousa Promé pero komo politiko mi ke duna mi kontribushon pa yega na un situashon sosial hustu i sano pa nos pueblo. Causa prome, laga nos pone escenario, bosan a saca asiento, anto awor mester negosha pa drenta un gobierno. Dos pregunta, ta dispuesto na traha cu tur partido? Y di dos, Kua lo ta un di e kua lo ta e kartera prinsipal pa bosnan durante negosiashon? Kua ta e kartera ku bosan lo preferá di tin? Ellen. Bon, nos sigur ku nos ta bai elekshon ku e konfiansa ku nos lo saka asiento, anto ku nos lo drenta parlamento I si aserká nos pa gobernashon, drenta gobernashon, nos no ta deskartá nada, niun niun partido, niun posibilidat. Nos lo bai mesa i naturalmente ta dependé di e kondishonnan ku nos ta skohe pa drenta gobernashon òf no. Amen. Nos no ta deskartá niun posibilidat. E kartera ku sigur sigur nos lo tuma lo ta enseñansa. Primordial. Enseñansa ta e Primordial. Primordial. Sí, boso tur loke boso ta bisa kuné ta den enseñansa boso por logr'é. Esei ta o, sí, esei ta e bases. Si bo tin e bases ei, bo ta krea un fundeshi fuerte, fuerte, fuerte pa konstruí Kalke edifisio grandi lo bo tin. Esei ta e basis. Ya, e ta e punto ku e hala ta trese bèrdat, nos no ta deskartá yun yun posibilidat. Pero ta e kondishonnan ta importante, anto kende ku loke el a bisa mi tin ku kos pone aserka, e enseñansa ta e fundeshi ku nos tin ku traha riba dje. Si bo tin un pueblo eduká ku konosementu, Bo tin un pueblo ku ta produsí pa su mes i protehá su patria tur e kosnan bon te bai mantené e pais fuerte. Esei bo tin ku traha. Awor mi ta yega na e koko mi mester a kuminsá kuné. Jesus. Ken ta Karel Martin i dikon mester vota riba Karel Martin? Bo sa Karel Martin, un muchacho ku a lanta den Santa Rosa, bon, a lanta den Santa Rosa, bai edukashonnan preparatorio i básiko na Santa Rosa, despues sigui tèknis un skol tékniko, desaroyá pa MTS. Djenanan kaba MTS, m'a bai traha na un kompania ku ta drecha airco, m'a siña koeltechniek enanan i despues m'a haña oportunidat pa bai studia Centrale Werktuigkundige, mi no paña e palabra na papiamentu awor aki, sorry, Centrale, òf no tin un palabra na papiamentu konosí p'e, ku ami sa, Centrale Werktuigkundige na Aqualectra, si? Kiko, kiko bo a studia? Centrale Werktuigkundige. Centrale Werktuigkundige, ke men opera, si, e ta un palabra hulandes ku mi no konosé su palabra na papiamentu. Lag'é na hulandes meno. Si, anto ora ei nos ta, hopi sta loke operatornan ta hasi den plantanan di produkshon di koriente, awa, den isla, e tipo eseinan, pero Centrale Werktuigkundige ta mas den e parti di produkshon di traha ku plantanan manera ketel ku turbinanan ei. Esei mas di 33 aña den Aqualectra, anto despues mi a baha ku penshon, awor ku mi tin sinku aña ku penshon kaba. Dikon Esei ta Karel. Awor, dikon mester vota pa Karel? Mi ta kere tin dos palabra básiko, konfiansa i siguransa. Pa traha pa interes di pais, mi ta un dje miembronan ku a drenta den un partido ku esei ta su meta prinsipal. Kòrsou ta nos kousa. Anto esei mi a uni p'e. Riba dje ta duna konfiansa ku pueblo por konfia mi ku e voto ei pa traha na interes di e pais i su siudadano. Esei. Ken ta Ellen Maduro Jandor i dikon bo ke bo ta pidi pueblo e konfiansa pa vota riba bo? Sí. Bon, Ellen Maduro Jandor ta un yu di Kòrsou, orguyoso yu di Kòrsou. Mi a nase i lanta na Kòrsou, yu di mayornan yu di Kòrsou, tur dos oriundo di Banda Bou. Mi por bisa ku nos a lanta un tiki den dos mundu, e mundu di Punda anto e mundu di Banda Bou den sentido ku nos tabata bishita nos famianan na Banda Bou regularmente. Mi ta kasá, un yu, e yu ta biba na Merka. A bai Bergkarmo College, Maria Immaculata Lyceum, bai Hulanda, hasi, m'a studia sociologia, traha un aña, bin bek, m'a traha 32 aña na Oficina Central di Statistiek como investigador riba diferente area social, m'a traha na dos censo, mi tabata na cabes di e proyecto di censo cu mester a tuma lugar na 2020, pero pa circunstancia a tuma lugar Te na 2023, pero e reyama tuma VVU i a baha. Anto dikon mester vota pa pa mi? Bo, mi tin ku bisa ku tur politiko di kousa promé ta politikonan ku a wòrdu bon prepará. Nos tur a pasa den un formashon politiko, ke men den sentido ei kada un di nos ta un. Mi ta dispuesto, ami ta kandidato number dos riba e lista number kuater, anto mi ta dispuesto pa sirbi mi pais. Nos no ke asiento den parlamento komo meta final, nos ke asiento den parlamento komo medio pa sirbi pueblo mas mihó. Pasobra den parlamento ora ei bo tin e poder ku bo por traha na leinan, bo por bo por representá bo pueblo, anto ora ei esei ta nos nos meta. Ke men nos ta nos ke drenta parlamento komo medio. Anto ami ta kompletamente dispuesto pa sirbi pueblo. Nos ta den recta final di e programa. Um, Ma mira tempo ta bai. Sea, va mire, no? Sea, sea, sea. E cos ta que conversación, pues sa que nan entrevista, nos ta conversación nos ta iba cu tur hende. Sí, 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 sí. Um, den Peter ki tok salubridad, ku ta algo ku ta hopi pegá na ami su corazón, pasobra mi a pasa den e sistema. Um, Un dje kosnan ku ta strobando nos salubridat ta e sabirnan. ku den nan tempu a disidí di sòru pa tin moratorio riba estudio médiko aki riba. Anto nan a lubidá ku nan ta tin ku bira bieu, hende nan no tei mas, anto awe nos tin falta di, ta di dòkter kaso nos tin falta, sobrá tur otro tipo di médiko nos falta aki riba. Kon Bosnan komo kousa promé den un gobernashon lo bai lo bai ku e asuntu ki tene pasobra bo sabi ku salubridat públiko ta un di e kos di mas importante ku tin pero nos tin salubridat selektivo aki den kon bosnan ta mira e pide komo kousa promé? Bon, pa di promé nos tin ku bisa ku salubridat públiko ta kompletamente komersialisá, ta un negoshi kompleto, bo tin yen laboratorio, yen botika ku ta kompetí ku ta kompetí ku otro, anto e maneho di salubridat ta basá riba kombatí malesa en bes di prevení malesa. Anto den e asuntu di kombatí malesa tin hopi plaka. Prijsnan di remedi ta karu, prijs di di dòkter ta karu, prijs di hospital tambe ta ta karu, anto esei ta chupa e e e asuntu di kombatí malesa ta chupa, e ta chupa tur plaka di gobièrnu, gastunan médiko masha haltu mes. Nos di Kòrsou Promé ta haña ku bo mester tin un maneho ku ta prevení malesa, pasobra nos tin hopi hende ku malesanan króniko, anto un manera pa prevení malesa ta alimentashon salú, pero ta nèt einan ta e problema ku Preisnan di kuminda ta sky high, bira haltu i hopi hende no por alimentá nan mes manera mester ta. Ke men nos ta mira ku bo mester dirigí bo maneho di salubridat públiko riba prevenshon, anto den sentido ei nos ta haña ku ora ei gobièrnu mester drenta den merkado liber ei pa bira importadó i bendedó I lanta tiendanan di pueblo kaminda hende por haña kuminda pagabel. Esei ta mi promé lugar. Anto bo ta babo importashon tambe, ke ben bo ta spar divisa na mesun momento. Anto di dos, nos mester, mester, e ta urgente pa nos desaroyá nos sektor di agrikultura kaminda ku einan nos lo tin nos produkshon di nos propio kuminda, ku ta garantisá alimentashon salú di kalidat, anto ku esei ya bo por kuminsá prevení malesa, bo por bin ku ku programanan edukativo tambe, sea via skol òf via medionan di komunikashon, anto pa pa bo pa bo evitá ku hendenan ta bira malu i bai kai den e malesanan króniko i nos mester bai bèk na e ofisio noble di dòkter ku manera ántes ku dòkternan ta kuida nos pueblo pa nos no bira malu, anto si nos bira malu nan ta hasi pa nos bira bon bèk. Pa asuntu di e spesialistanan prinsipalmente ku ta birando grandi, pasobra nos bèrdat nos ta den un komunidat ku ta envehesendo, anto nos ta mira esei den Tur sector. Pues e specialistanan tambe ta birando grandi, pero esey ta e vision cu un gobierno mester tin, pasobra nos ta manda tur ay nos cabesnan sabi bay studia. Awor un gobierno mester tin e vision, mester tin e cos e boy control pa wak Unda, den ki direkshon ora ei bo mester por proponé, sugerí bo mihó kabesnan pa nan bai studia, no? Anto ora nan kabe studia, bo mester tuma nan bèk tambe. Bo mester, bo mester, pasobra hopi ta keda afó paso ora nan apliká pa bin traha, un ta, nan tin, un tin trabou pa nan. Ke men di e ta un Nan no mester dies aña experiencia. Exacto, exacto. Karel. Bo sa ta loke Erlen bisa hopi ta dje sekund'é, nos mester traha riba e bases pa prevení, esei ta e bases pa prevení anto ora tur bo gastunan ta bin di mes abou. En si bo traha riba esei, cosa. E punto di e guera di di plaka den salubridat ei ta un kos ku mester hende atendé kuné un tiki mas strukturá. Nan e pone e palabra nèchi, strukturá. Pone pasobra e ta birando eksageradamente, ya, mi ta komprendé pa studia pero ku e estudio ei ta bai e sèn ei mi ta kere nos mester papia riba dje. Komprendé? Tin mane tin poko punto ku bèrdat mester traha riba dje den salubridat pa bai gastu, anto e forma ku nos plan ta bèrdat pa mete den e merkado ta un dje sistemanan ku bo por preshoné bia bo. E ta un dje sèn. I i i i i atendé e asuntu di e dòkternan ku den un tempu kòrtiku ke mira milionario. Sí, e ta un Ai, sí. A ta manera remedi tambe ta gran negoshi. Awendia mira na Kòrsou, ku manera bo ranka un puya muchu stinki baña prednison bebe pa seis luna. Asina e kos e Einan no sta. Einan no sta. Einan no sta. E manera nan ta tene bo bou di remedi, kuida bo bou di remedi eternamente kaminda por ta bo no tin ni mester dje. Correcto. Como sa e programa? Wasa, hopi great, hopi great. Pero hopi bia bo tin gani habri riba henter bo plan di campaña bai. Sí. Pero e tempo ta na bo, e tempo ta ei, pesei. Pero bo tin un plan di campaña asina amplio, anto esei mi ta recomenda en tur bo siguidornan pa subi e plata e website www.causaprome.org, pasa den nos plan di campaña, por ta e ta pone nan amplia con nos ta para pa cu maneho di pais. E ora nan por tuma un mion decision. Nos mester mas tempo. Ma, ma pone den pan, uh, Pero, bon programa sigur, bon programa sigur. Sí. El a cana dushi. Sí. Pa tur hende mira. Pone den pantalla, www sí. ya es, www.causaprome.org, correcto. Sí. Ma pone aki nan bosan ta tur hende ku ke sa kiko ta bosan plan di accion. Plan di campaña, um, bosan ta libremente. Plan di accion, sorry, plan, no plan di campaña, plan di accion, sorry. Plan di accion. Confundí palabra. Plan di campaña ta nos tiene. Sea. Tur hende ta mira aki nan. Um, bosan último mensahe. Um, Ellen? Bon, uh, loke ku mi por bisa ta, kousa promé tei, e lista sagrado ta lista number 4, ku 12 kandidato riba dje, kompletamente prepará ku hopi gana di sirbi pueblo na un manera serio. Anto e úniko kos ku a restá mi di bisa ta, dia 21 di mart, yega urna, Vota pa kousa. Vota p'e kousa. Vota p'e kousa. Vota vota p'e partido kousa promé, pa e kousa. Exacto. Amen. Karel, bo último palabranan pa e programa, pa mensahe pa bo bo siguidónan, boso siguidónan. Simplemente kuater aña largu despues di e último elekshon, nos a sigui traha pa konsientisá e pueblo aki. Anto nos ta nos tin e konvikshon ku nan a komprondé nos ku awor aki si nan ta ban pa nos. Ke men di ta úniko kos mi ta bisa nan ta kòrda ku dia 21 di mart awor yega konvinsentemente pone riba lista numero kuater lista shinishi lista di kousa promé. Bon? Mi ta deseá boso tur suerte, éksito, forsa. Um, no ta fácil campaña, tur ora mi ta bisa campaña no ta fácil. Fácil no. no sí, ma yega si e koido be, keremi, bo no tiene vida social, bo ta bezig ta sacrificar hasta bo vida social na cas. Basta, anto sinta tuma koi chambon ku hende tur la político ladrón político gañadó. Awo, wa, sí, e ta parte de cultura, no? Pero, bo sa cuanto pueblo, cuanto pueblo ki ta gaña tambe, bo nan ta come bo sanconan, bebe tu bo sanconan, bai priminti bo sanco, bai vota pa otro hende. Bo ta comprende? Tin diferente politico ki bezig ta yudando a traves e añanan, yudando hende personalmente, pagando kiko, cumpra cuminda, na final nan ta bai vota pa otro cos toch. Men, e pueblo gañador tambe, watch out. So nan ta hopi hiriba aki, no ta wega. Éxito, rumannan. Abdi, bisa mi. No, mi ta bisa bo, sa si tu hende den nesesidat pa yuda, anto nan vota pa bo, keda grade, keda ta bo ta e bendishon, keda gradesido ku bo yuda un hende ku ta den nesesidat. Sí. Pero esei ta parti di elekshon ku bo tin ku biba kuné, anto ya, ki bo di hasi? Sí, nan ta ko, laga nan bi, na moda di papia nan ta kome. Nan ta tuma porkchop fei MFK, nan ta tuma e magi fei Nacional, nan ta tuma e e zeta dushi fei par, nan ta tuma e batata for di Kem, anto kaba nan ta vota Causa Prome. Pero un kos kòrtiku so, lamentablemente seka nos ta konosementu so na aña. Sí. Sí, Ke men di, sí. E ta bon. E ta un kuminda, e ta kuminda prinsipal, konosementu. Esei ta kuminda di bida. Korekto, bo ne? Bon, Junan. Un felis dia pa bosnan verder. Anto, éxito. Karel, ainda bo tin mas pa manda, manda nan. Bo mesa, nan tin yega tirato paso e trabou no ta hopi. Mi por imaginá. Bo mesa, pero ta bai si, ta bai si. Bon. Bon, hey, danki pa tempo, cuida bo curpa, tur cos bon. Hey, sigidonan, cuida curpa. Pasa un bon dia. Bon. Cos bon. Buenos dias, sí. Sí, Shonan, esakinan tabata um, Karel Martin huntu ku Dr. Andes Ellen uh, Maduro Shandor di partido Causa Promé, ku tambe ta den kontienda pa e elekshon di parlamento djabièrnè o otro mañan. Bosan a skucha, um, evaluá pa bosan mes tur e dianan aki entrevista ku a entrevistá básikamente tur partido. Entrevistá, pero saka informashon. Bosnan ta disidí na final ki direkshon bosan ke pa e pais aki kue, anto biba ku e loke a skohe. Pasobra esei tambe nos tin ku siña, biba ku loke nos a skohe i respetá kualke desishon ku e pueblo tuma. Djis aki ratu nos tin bek Ruisandro Sentje, mi wak e agenda aki den pura. No, un or tin debate di Suzy ku Nelson Pierre, Suzy Camelia Römer. Dos or nos tin Luisandro Sencher. Anto tres or Gilbert Ricardo ta seka Nelson Pierre. E men keda pendiente, entrevista ku ta on the ball. Ora bo no sinti restriccion, mañana nos por sigui masha normal. Pasobra yo nadie bisa nos, nos si ta sigui masha normal. Javier, mi colega Javier ta on assignment, el a purba drenta sin for di Alemania caminda ta, pero e internet ta lag'é na caya. Nos ta topa djis aki rato nan entrevista cu esun original. Feliz dia. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta e spiel na diferente size, nan ta touch screen, ese luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ei bo ta yena diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.